Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo baleh pantun Ibu Camat tadi, yo. Intan Monica, PLT Camat. Orangnya cantik, alus bahasa. Supaya hidup kita bertambah berkat, maka tetaplah menjadi orang bertakwa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Walladzi yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Yang kita hormati Bapak Asisten Bupati bidang pemerintahan, semoga beliau sehat walafiat. Yang kita muliakan Ibu Camat, semoga menjadi definitif. Yang dihormati Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, bapak-bapak jajaran pemerintah Kabupaten Kampar, tokoh masyarakat yang telah memberikan pengarahan dan sejarah dari silaturahmi Desa Persiapan Pulau Belimbing ini, di mana acara kita ini sudah berlanjut 33 tahun. Kalau saya simak dari yang memberikan arahan pertama tadi, setiap acara tu nan tak cukuik pitih. Yo. Ha. Ka babini, pitih. Ka jadi anggota DPR, pitih, kan? Nah, sadonyo butuh pitih. Benarkah demikian? Kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu yang membantu dengan dana, istilah urang kininyo tulang pinggang. Ya kan? Sia? Pertama, istri beliau, Ibu Khadijah yang kaya raya, itu sumber dananya. Yang kedua, menantu beliau merangkap sahabat kaya raya, namanya Utsman bin Affan. Dan ada sahabat kaya lagi dijamin masuk surga, namanya Abdurrahman bin Auf. Itu orang kaya-kaya yang membantu perjuangan Nabi menegakkan kalimah tauhid. Jadi, Islam di zaman Nabi pun memerlukan dana. Tapi saya sangat kagum bahwa orang Riau ini, bumi Lancang Kuniang, deknyo rusuaknyo tu, tulang rusuaknyo tu tunggang, baraninyo melawan arus. Mudah-mudahan semangat ini ndak luntur selama-lamanya. Dan dari generasi ke generasi, pertemuan yang seperti ini tidak berhenti sampai kita berhenti bernapas. Dan dia akan bersambung, latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, kok lah mati niniak turun ka mamak, pusako jatuah ka kamanakan. Maka ini kita saling mewariskan kepada generasi berikutnya. Itulah gunanya generasi kita perlu dibangun semenjak dini. Nah, kita sekarang banyak yang lengah dengan itu, Pak. Nah, pembangunan yang pertama itu pembangunan rohani. Ambo sajak mudo dulu, Pak, rajin senam. A nan kecek guru senam ko, di tubuh yang sehat, ya kan, terdapat mental yang tabaliak, Pak. Mental yang sehat, makanya tubuh jadi sehat. Olahraga itu pelengkap. Bapak lihat ndak, orang korupsi sadang dicecar dek jaksa jo pertanyaan, pingsan, mati. Tu ambo lah banyak mancaliak. Nan partamo nan ambo caliak dulu, itu namo ujuangnyo Batu Gana. Batu Gana, ya. Itu korupsinyo antah labiah dari 100 miliar, antah sampai 1 triliun. Tapi belum sempat menikmati, sadang ditanyo jaksa, pingsan, mati. Jadi, apak-apak nan karajo di Kampar ko, jan korupsi juo. Jan ditiru lo gubernur. Ambo tiok gubernur Riau ko masuak pinjaro sajo. Ini, Pak. Mudah-mudahan tidak begitu Bupati Kampar, tidak begitu Bupati Rokan Hulu, tidak begitu Bupati Kuantan Singingi, tidak begitu Bupati Siak. Ya kan? Saya doakan labiah-labiah urang Kuok ko. Ustad Kuok, mubalig Kuok, camat Kuok. Jadi seluruh dunia ko banyak urang Kuok. Ah, tapi jangan kita kuok dengan perbuatan yang tidak betul. Kenapa? Bagaimanapun kita dihormati ketika bertugas, tapi kita tersesat menjalankan amanah, kito sasudah tu diimbau dek KPK, tu samo jo kayu rabah, Pak. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ha. Cubo caliak Pak Jokowi kini. Tiok ari digoreng urang. Ya kan? Di ateh lai kapalo Pak Jokowi jo, di bawah kapalo badan gajah. Nyo pamacam dek urang di media sosial, Pak. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, semenjak dari bawah yang diamanahi tugas mengurus manusia ini, saya terkesan dengan sambutan bapak kito, tokoh masyarakat tadi. Mulai kita diangkat, lenggang awak nampak di urang di balakang. Nan ka elok jalan tu, nan ka jatuah, nan ka rabah, itu nampak di urang. Nah, saya doakan semua unsur pemerintahan di Kabupaten Kampar ini tetaplah taat kepada Allah. Nah, tadi sama kita simak, Ananda Camat Intan namonyo, ya. Itu nama orang tua yang sangat baik mengasih nama anak. Yang dari intan itu apa, Pak? Ada istana Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu, Pak, ketika dilantik jadi raja, beliau kan dua jabatan itu. Rasul, raja. Raja iya, rasul iya. Ah, ketika beliau sudah diangkat jadi rasul dan menjadi raja, apa doanya? "Rabbighfirli wahabli min ladunka waliya, faghfirli innahu ghafurur rahim." Ya Allah, jadi pemimpin ini berat, ampunkan saya, bimbing saya agar tidak menyalahi amanah. Tapi setelah itu permintaan beliau tidak tanggung-tanggung. "Fahabli mulka la yambaghi li ahadin min ba'di." Berilah saya kekuasaan dan kekayaan yang tidak bisa ditandingi oleh seorang raja manapun sampai hari kiamat. Jadi, tidak ada orang yang sekaya Nabi Sulaiman, yang kekuasaannya kekuasaan Nabi Sulaiman sampai hari kiamat nanti di dunia ini. Jadi, sampai hari kiamat, orang paling kaya itu Nabi Sulaiman. Iya kan? Bagaimana dia bisa kaya? Apakah dia korupsi pula seperti raja sekarang? Ndak. "Wasyayatina kulla banna'i wa ghawwas." Jin dan setan serta iblis tertentu diperintah oleh Nabi Sulaiman menyelam ke dalam laut, mengambil intan berlian. Jadi, istana Nabi Sulaiman itu dari intan, dari intan berlian. Mungkin terinspirasi dengan ini, orang tua Ibu Camat ini mengasih nama anaknya Intan. Mudah-mudahan ananda nanti berhasil jadi Bupati Kampar. Ya, saya doakan itu. Karena ananda masih muda, lahirnya tahun 1993. Lah laki, Nak? Alah. Rupo lah balaki, ko indak kamu ambiak ka minantu ambo. Alhamdulillah. Ibu-ibu, ado jo nan manyiapkan makanan lai? Alah tu mah, Bu. Iya kan? Kini mandanga kaji awak dulu. Ya. Pertama dulu ingin saya sampaikan masalah infak tadi. Ibu Camat mainfakkan jawi. Kalau jawi tu dagiangnyo sampai 70, 80 kilo, tu maha jo tu, Pak. Mudah-mudahan diganti pitihnyo labiah dari saitu iko jawi. Bisa seperti itu, Pak Ustaz? Ayatnyo lah ambo bacoan tadi. Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Jadi, Allah menyebut orang yang menginfakkan harta untuk jalan Allah, lebih-lebih kerja sosial dan pertemuan silaturahmi seperti ini, Allah menyebut meminjamkan. Ya kan? Maka balasan pinjaman itu akan dibalas oleh Allah kathirah. Kalau 1 juta bisa dibuek nolnyo, Pak. Kalau 1 miliar bisa dibuek nolnyo. 1 triliun bisa. Tapi kalau balasan tidak berhingga, lai bisa dibuek nolnyo? Ah, ndak. Ah, itu balasannya. Iya kan? Jadi, kepada unsur pemerintahan, itu ibarat buruang, Pak. Pak tokoh masyarakat tadi, jo panitia pelaksana, sayok lah nyo ampaian, paruah lah nyo takuan. Nah, jadi, bapak-bapak yang bekerja di pemerintahan, jan lupo mamasuakan ka anggaran acara ko. Ibo awak kalau acara ko mati, sabab lah 33 tahun. Allah akan menambah dana yang dikeluarkan itu tidak berhingga, percayalah itu. Ditambah lagi, semua dana yang didapatkan, ada pula sebahagian untuk anak yatim. Ah, saya ingin menceritakan anak yatim. Pak Ustadz tadi sudah mengatakan, siapa yang menyantuni anak yatim, menyekolahkannya, memberi belanjanya, memberi makannya, atau membuat panti asuhan, di sana dia dipelihara dengan biaya yang cukup untuk pendidikan, akan sama dengan saya di dalam sorga seperti jari tengah dan telunjuk. Siko Nabi duduak, siko awak, Pak. Ambo doaan urang Kampar ko sarupo itu duduak jo Nabi. Jan duduak jo Firaun, Pak. Kalau jo Firaun, Apak duduak, ah, tu banyak tu macamnyo urang nan samo jo Firaun tu. Ado Namrud namonyo, ado Abu Lahab. Ya kan? Ha. Ado urang nan manilep dana haji. Ha, ini bapak-bapak kaum muslimin. Ya kan? Kalau dia ndak tobat, itu dia sebangku dengan Fir'aun. Tapi bukan dalam sorga, di dalam neraka. Ya kan? Jadi dulu di Amerika ada anak yatim kulit hitam, namanya Howard Kelly. 10 tahun dia bukan sekadar anak yatim, tambah lagi piatu. Meninggal ayah dan ibunya hanya jarak 10 menit. Meninggal ayahnya dulu, yatim dia. Kemudian meninggal 10 menit kemudian ibunya. Tapi ibunya berwasiat ketika akan mati, "Nak, kalau ibu dan ayahmu yang sakit-sakitan ini meninggal, kamu hanya tinggal sendirian, warisan ndak ada, Nak. Engkau jangan menjadi orang minta-minta di dunia, karena tubuhmu tidak cacat." Orang yang tubuhnya tidak cacat, tapi dia minta-minta, itu akan datang di akhirat nanti dengan muka tulang saja, nggak ada dagingnya. Apak lah mancaliak urang manggali kubua, takali kubua lamo, basuo tangkurak. Lai ado jo dagiangnyo. Ah, urang mintak-mintak model itu di akhirat nanti. Badan bajalan pakai dagiang, muko jo kapalo ndak pakai dagiang, tulang sajo. Urang mintak-mintak ko ndak urang cacat sajo, Pak. Ado mintak proyek, mintak pangkat. Ya kan? Nah, ini kaum muslimin. Tu urang mintak-mintak aja. Tapi mintak dana untuk anak yatim, itu orang menggerakkan, digerakkan oleh Allah, manyuruh awak masuak sarugo. Bu, lai baisi kotak jalan tadi? Ha. Nyo infak beda jo sadakah. Kalau sadakah, jak tadi ibu lah banyak sadakah. Sedekah apa? Sedekah senyum. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Jadi, kalau ndak ado pitih awak, galak sajo banyak. Iya kan? Nah, tu. Tapi kalau kotak tadi itu bukan sedekah, infak untuk anak yatim. Kalau galak sajo ka kotak tu ndak isinyo. Iya kan? Jadi, baik, lalu kotak tu di muko awak, eh. Ah, ndak isinyo tu. Dikaruak dompet, dikaluaan pitih. Nama nan alun ulang lah baliak. Jan apak janjian bisuak, acara ko kini, ndak bisuak doh. Bisuak antah apak mati bagai. Ndak jadi bainfak lai. Ado nan alun bainfak tadi. Nyo ado nan purak-purak lalok, ya, nampak dinyo kotak ko ka jalannyo itu. Tapi mudah-mudahan tidak ada yang seperti itu. Saya doakan merata kita mengisi infak itu, agar kita tidak terpisah dengan teman kita masuk surga. Cuma ada uang untuk makan setahun, Nak. Kamu sudah itu bekerja, ya, Nak? Ya, Bu, ya, Pak. Ah, maningga mama jo papa. Satahun lah habih nan ka dimakan tu. Kampuang Tangah ko indak bisa dijanjian. Tu mangko ibu-ibu tadi siap-siap jo makanan, sabab sudah ko makan. Iduik awak kan itu sajo, ka surau, bakarajo, makan, lalok, tacik. Itu sajo karajo tu. Ndak labiah dari itu. Ah, sudah tu awak tambah lamah, sudah tu mati. Ya kan? Urang olahraga, mati. Ya kan? Urang punyo jabatan, mati. Di Sumbar, Pak, duo bupati ndak sampai dinas tu, Pak. Ndak sampai dinasnyo tu habih. Iya kan? Kenapa? Meninggal dalam dinas itu. Pertama, Bupati Kabupaten Tanah Datar, Pak Irdinansyah namanya. Yang kedua, Bupati Pasaman Barat, Pak Sahiran. Iya kan? Baru 2 tahun menjalankan jabatan bupati, alun pulang pitih kampanye, lewat mati. Ini bapak-bapak, ibu. Ya kan? Atu. Jadi, kaum muslimin, Allah tidak mau tahu kalau ajal telah sampai, sedang menjabat, tidak menjabat, miskin, kaya, gaek, penyakitan, sehat bana, kalau ajal sampai meninggal. Bapak pernah ndak ngundang ke Kampar ini Ustadz Yahya Waloni? Iya kan? Itu ustadz dari Kristen. Kemudian dia masuk Islam. Baru 48 tahun sampai ajalnya. Sadang manganyo maningga, sadang kutubah Jumaik, Pak. Jadi, kalau ajal sampai, sadang kutubah Jumaik, ndak nyo nantian di Allah sudah. Sedang khutbah engkau saya jemput. "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un." Ndak bisa ditambah, ndak bisa dikurangi. Kalau dapek tu, Pak, sudah liau khutbah dulu, nyo bawo dek pangurus makan. Nyo pisok tu parokok, mesok nyo agak sabatang, atau maningga lai. Itu kan lai sadang kanyang maningga tu. Iya kan? Ko sadang khutbah. Begitu Allah. Apalagi kita yang sedang berjudi. Judi online, bakoa, badomino, bataruah. Nah, bisuak jan apak jadi lo pacu arus ko bataruah. Lai tadanga dek apak tu. Kalau tadanga di ambo, bisuak ado masyarakat nan mancaliak ko, pacu arus ko nan bataruah. Nan ma nan ka manang, ah, bataruah. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, itu percuma se ustad diimbau mangaji. Atau ambo danga jo ciek lai di Riau ko, ndak usah ambo kecekan, pacu jalur namonyo. Ah, itu pacu jalur tu mulai dinantian urang azan asar lo. Ado ndak hadis Nabi, azan asar, pacu jalur mulai? Ado? Apabila terdengar azan engkau salat berjamaah. Ako ndak? Sudah azan asar, ah, dilapeh pacu jalur tu. Nan disabuik apo tadi, kayu sabatang tadi biduaknyo. Ya kan? Ah, ini acara yang melalaikan beribadah. Ah, pacu tongkang malawan arus ko bisuak, lai ndak basasuai lo jo suaro azan tu. Kalau itu nan apak lakuan, ko tibo patuih nyo tembak urang sadang apo tu. Bisa saja bagi Allah, Pak. Ya kan? Jadi jangan dikait-kait, azan itu bukan untuk menguburkan orang, bukan untuk memulai pacu jalur, pacu tongkang. Azan itu seruan untuk salat. Ado lo sabagian nagari, Pak, mayik ka dibanam ka lahat tu, ah, azan lo. Kiro-kiro lai ka sumbayang mayik tu dalam kubua? Untuak a diazanan? Ini suatu ajaran yang tidak ada sunnah Nabi. Jadi beramal itu menjalankan sunnah. Tapi kalau apak berlomba-lomba menyantuni anak yatim, itu hadis nah. Malah nanti ado urang padusi nan kamatian laki, ndak amuah nyo balaki-laki doh, anaknyo baranam. Padahal inyo mudo tu. Nanti inyo maniti siratal mustaqim, tatap di balakang Nabi nyo. Nabi heran, ditanya oleh Nabi, "Wahai Fulanah, kenapa engkau berpacu dengan saya untuk masuk surga ini?" "Saya memelihara anak yatim, ya Rasulullah." "Pantas," kata Nabi, "orang yang menyantuni anak yatim akan berdekatan dengan saya di surga, karena saya berasal dari anak yatim." Jadi, menyantuni anak yatim tu sunnah Nabi. Azan untuak pacu tongkang ndak ado sunnah Nabi doh, Pak. Rancak sabalun tajadi ambo sampaian, kok itu lo siko beko. Kalau indak bitu doh. Ha, indak baa tu doh. Alhamdulillah. Kalau begitu sudah mengalahi aturan agama. Ya kan? Sadang mandabiah naiak kareta, maninggaan rumah, samo bismillahnyo, Pak. Tapi indak samo bismillahnyo. Kalau bapak naik kendaraan, "Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim." Kalau ibu akan meninggalkan rumah, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Bismillah juga. Kalau sudah naik kendaraan, kemudian masuk giginya, "Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim." Ado ciek nan ambo tanyo, lai ndak baa? Lai ndak baa? Ibu kalau bergaul jo suami, hubungan biologis, a bismillahnyo? Salamo ko apo se nan ibu baco? Iya kan? Apo bismillahnyo, Pak? Pak Ustaz. Ha, ka Pak Ustaz ambo tanyo lai. Apo bismillahnyo nan dibaco kalau kito berhubungan suami istri? Ha, Pak Ustaz ndak jawab dah. Kok malu mambaco ambo sayo, tapi bisuak jan lupo. Labiah-labiah Bu Camat, awak mudo lai. Awak mudo tu pasti sering bergaul dengan suami. Kalau lupo mambaco itu, kurang aja anak lah lahianyo. Picayolah jo ambo. Iya kan? Ha, apo bacaannyo bergaul suami istri tu? "Bismillahi, Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani." Kok ado nan lupo, Pak. Tapi minimal kok ndak bisa mambaco itu, "Bismillahirrahmanirrahim," jan lupo. Iya kan? "Ya Allah, jadikanlah anak, kalau dapat saya anak bergaul suami istri ini, jadikanlah anak saya anak saleh." Baca doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ambo lah ampia 6 tahun ndak mambaco doa itu, Bu. Baru tu bini ndak ado. Ha. Nan sabanta ko, Pak, itu sabanta ko ambo manunjuakan. Urang ndak babini, pulo baco itu lai. Oh, bazina, wah, dibaco itu, percuma sajo nyo. Bazina haram, dibaco lo doanyo. Ndak jadi halal dia. Ya kan? Jadi yang halal itu istri kita. Bapak Ibu yang terhormat, pakaro urang selingkuh ko, Pak, itu indak urang ndak bapandidikan. Ambo caliak di media sosial, tapi jan apak sambuang namonyo, Ridwan namonyo. Ha, itu penjaga, namo malaikat penjaga sorga mah. Iya kan? Ah, inyo selingkuh jo selebritis sampai ka Inggris nyo bawa lalu. Coba bayangkan, Pak. Atu pitih negara nan nyo korupsi untuk selingkuh tu. Berapa bodohnya manusia kalau ndak beriman? Dosa dibeli dosa, dibiayai dosa. Coba bayangkan itu. Iya kan? Ah, jadi hati-hati, Pak. Banyak terjadi di Sumatera Barat nah, Pak. Anggota DPR, pai, ya namonyo, kalua tu, reses. Ah, lalok di hotel. Iya kan? Ah, bazina anggota DPR nan laki-laki jo nan padusi. Kironyo tangkok dek Satpol PP. Awak ka malu awak tu. Apak kalau ndak tahan, ndak hubuangan biologis tu, bao bini sampai ka WC kai. Kama apak pai bao, tu bini awak halal. Jan dicari nan lain di lua, itu dosa akan dibuktikan oleh Allah. Sakali bisa ditutuik, duo kali bisa ditutuik, tigo kali dibuka lai. Karena Allah tidak reda pekerjaan yang model itu. Iya kan? Nah, itu makonyo disuruh dek Allah, "Wala taqrabuz zina," jangan engkau dekati. Jadi, anggota DPRD nan pai kalua tu, nan padusi samo padusi pai, jan laki-laki. Ya kan? Malah padusi samo padusi ado juo nan ganjia karajonyo. Ah, namonyo LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Kalau LGBT ndak ado, Pak. Tu bahaso Minang. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Nah, tu nah. Kita lanjutin cerita tadi. Jadi, paruik ko lapa, ndak tahan ndak makan. Mamintak indak buliah, mancilok gadang na dosonyo. Berdoalah Workeli ini kepada Allah, "Ya Allah, izinkan saya meminta, ya Allah, perut ini lapar, daripada saya mencuri." Nampak dinyo kadai, Pak. Urang manjua kue sasinan. Kadai ko ndak ado urang, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tadanga suaro anak gadih tangguang dalam rumah. Kiro-kiro umua 8 tahun. Kaluanyo. "Waalaikumsalam, a nan minta bisa dibantu, Bang?" Workeli ko sabananyo ka mamintak, Pak. Tapi takana pasan ayahnyo, ndak jadi. Ah, katonyo, "Maaf yo, Diak, ndak ado abang doh." Anak tu arif, "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak liek muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik arif tu nan paralu. Iya kan? Ha, jadi bisuak Pak Ketua Panitia, Pak Bupati datang, jaleh-jalehan se. Jan disindia-sindian. Ambo mangaji ko, Pak, kalau ado urang mancaliak-caliak jam, ambo baranti se lah, Pak. Ya kan? Nyo caliak jamnyo tu, nyo caliak jam ambo. Ko lah panjang lah kaji ko mah. Jadi anak kecil tadi arif. Nyo ambiak lah kue ka balakang. Tu susu kambiang angek. "Makanlah Da, makanlah Bang." Workeli ko ndak bapitih ko doh, Pak. Tapi nyo tanyo lo dek urang manggaleh, "Bara balinyo ko, Diak?" "Ndak mambali abang doh, ko sadakah kami." Alai dak 10 hari nyo sinan, dapek mandeh angkek, kayo dinyo. Akhirnya dia disekolahkan, singkat cerita, 16 tahun kemudian, sudah menjadi dokter spesialis penyakit dalam. Dek hebatnyo, diangkek lo jadi kapalo rumah sakik kanker. Anak ketek nan mambantu makanan tadi, samantaro malang lo nasibnyo. Urang gaek maningga, rumah tabaka, galeh bangkrut. Iya kan? Tiku Buluak abih, salendang cayie, kodek lapuak, baju cabiak. Situmbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Kalau gitulah gambaran musibahnyo. Iya kan? Awak sakik lo, kanker payudara, sudah stadium 4. Dirujuk berobat ke rumah sakit kanker Eworkeli tadi. Melihat surat rujukan, menangis Eworkeli ini. "Ya Allah, pasien saya yang baru ini adalah anak kecil 16 tahun yang lalu yang membantu anak yatim dengan makanan. Engkau tahu, ya Allah, anak yatim tu ambo, ya Allah. Kini sakiknyo barek, ya Allah. Saya akan merawat dengan ilmu kedokteran yang Engkau berikan kepada saya. Tapi saya ndak yakin, bukan dokter yang hebat, bukan obat yang paten." Nah, mangkonyo salat hajat, salat duha, salat tahajud, salat tobat. Sasudah salatnyo doakan, "Ya Allah, sembuhkanlah anak ini. Menurut diagnosa kami, penyakitnya sangat berat, sudah stadium 4. Kalau Engkau yang menyembuhkan, ya Allah, saya yakin anak ini akan sembuh. Dia anak pemurah sekeluarga, ya Allah." Akhirnya, 6 bulan dirawat di rumah sakit itu, sembuh penyakitnya. Diperiksa lagi, ndak ada urat-urat kanker itu lagi. Tapi ketika akan bayar, ya kan, dihitung di administrasi, ndak tangguang mahanyo doh, Pak. Jua ka dibayia. Urang gaek lah bangkrut, rumah lah tabaka, pitih lah abih. Menangis dia. Sedang menangis itu terdengar suara di belakang, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya Eworkeli, anak yatim 16 tahun yang lalu yang engkau beri makan dengan izin Allah. Sekarang Allah membalasmu, Dik. Pulanglah, kamu tidak bayar lagi." Itu 16 tahun kemudian, Pak, manarimonyo kemurahan hatinyo, kedermawanannyo. Ya kan? Jadi, Bu Camat, Pak Asisten, sampaian keluhan pengurus ko ka Bapak Bupati ni. Supayo ado bantuan, ko bara nan kurang kini ko 7 juta. Ha, mudah-mudahan dapek beko. Lah sudah Pak Asisten magiah kato sambutan, dapek nan 7 juta tu. Amin. Kok ndak ado konten, ndak lah bisuak gai dijapuik. Tapi jan sampai lo tipih Pak tokoh masyarakat tadi, lah tipih tapak sepatu pulang baliak ka kantua bupati. Ambo simakan sado, Pak. Ndak dapek bantuan tu aja. Itu kan malaruik bana pancikiknyo tu. Berarti ndak nyo urus sudah payah manyampaian tu, Pak. Iya kan? Hanyo respon kan yang perlu, Pak. Iya kan? Nah, ini yang perlu. Itu gembira orang. Iya kan? Sebab Allah ndak akan menyia-nyiakan bantuan itu. Balasannya berlipat kan? Ah, anak tadi itu ndak mambayia lai doh, Bu. 6 bulan dirawat panyakik barek, ndak mambayia. Sampai sinan se curitonyo, Buya, ndak. Kironyo anak tu lah sehat, ndak tangguang rancaknyo doh. Iyo nyo dek mudo baru, eh. Iyo kan? Rambuiknyo panjang mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, daguaknyo labah tagantuang, pipinyo pauah di layang. Samo jo Ibu Camat ko rancaknyo. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Tumiknyo co talua bauruang, batihnyo siparuik padi, pajalanan si sanjua luluah, pado pai suruik nan labiah. Kanai ati nan jadi dokter tu ka inyo. Nyo lamar di dokter tu ka bininyo, dokter ko dokter taat, nyo ndak amuah pacaran. Pacaran ko mambuek doso se 5 bulan samo jo kredit Honda. Iya kan? 5 bulan. Ha, itu. Ah, jadi nyo lansuang se nyo lamar untuak ka jadi bininyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris. Ndak dapek dek ambo. Kito pindah se ka bahaso Kuok, lai ndak, Pak? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Lai ibu catat pantun tu? Bu, buliah ambo batanyo ciek? Dilatakan ibu nan sakik tu, 6 bulan dirawat lah sehat, indak mambayie. Baiko nyo lamar ibu ka bininyo dek kapalo rumah sakik tu, ibu tulak? Ah, tu nan inyo. Kalau ditulak tu mamutahan pangek padeh bawang awak tu. Ya kan? Pangek padeh bawang tu lamak, Pak. Di ma ambo makan malam tu, di Kampar Ulu. Di Desa Bandua Picak, sinan ambo wirid malam. Ajo asam padeh bawang tu. Asam nan tak enak duo sajo, Pak. Asam urat ciek, asam lambuang ciek. Itu sansaro awak tu nyo. Iya kan? Tapi kalau asam padeh, bia dagiang, bia ikan lah, lamak. Ah, mako jan kanai asam urat jo asam lambuang. Bu, nyo baleh lo pantun tu di anak tu. Jo bahaso Inggris, indak lo dapek demo. Kito pindahan se ka bahaso Kuok. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Baitu, Bu Camat. Ha. Kalau baitu, tu jadi tu mah. Nyo nan payah bercinta ko itu. Awak se nan mangguak, urang manggeleng. Iya kan? Ah. Akhirnya dia menikah dengan kepala rumah sakit kanker tadi. Di tampeknyo tingga, ado musala alun siap. Nyo sudahan se baduo. Tapi dana yang kita kumpulkan hari ini sangat mulia untuk anak yatim piatu. Mudah-mudahan Allah memberi balasan yang berlipat ganda. Ah, itu untuk panunjang pidato panitia jo pidato pak tokoh masyarakat tadi. Ah, kini masuak awak lai penyambutan Ramadan. Ya. Ramadan asal katanya rimadun, artinya bulan pembakaran. Apa yang dibakar? Bukan hutan, yang dibakar dosa. Siapa sih yang tidak berdosa selama 11 tahun ini? Ambo pai mangaji, Pak, diundang urang. Iya kan? Kalau ka Jakarta, ka Surabaya, ka Madura, ka Makassar, itu naiak pesawat. Ah, di bandara tu acok ambo badoso, Pak. Ah, doso, Ustaz, di bandara. Di bandara tu mudah mancaliak pao urang padusi daripado ayam kampuang. Awak tingga mandongakan kapalo sajo, labiah-labiah kalau naiak eskalator tu, ah. Nyo di ateh, awak di bawah, tingga itu sajo. Nampak layang-layang maconyo tu. Iya kan? Kenapa? Karena dia ndak menutup aurat. Kalau ayam kampuang, Pak, ka diliek paonyo, nyo ka lia di tangkok tu, ndak samo jo ayam ras, diumpan jo padi lah. Sadang makan disorong jo tangan. Ah, sudah tu disuruah urang mamacikan. Ado awak mandabiah. Ayam ras bisa sorang se mandabiah, Pak. Alah sudah didabiah, lai bisa dikubak kuliknyo co ayam ras? Indak, disiram jo aia angek lo. Dicabuik bulunyo ciek-ciek. Baru dirateh kuliknyo jo pisau karter, baru nampak paonyo. Iya kan? Tapi kalau pao padusi, apai se lah, Pak, ka mall jo bandara untuak mancaliak itu sajo. Ambo ndak sangajo mancaliak itu doh, ambo ka naiak pesawat. Kalau bapiciang sajo ambo tu jatuah ambo. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Atu. Iya kan? Begitu, apakah itu orang asing? Tidak. Lah banyak urang awak. Malah nyo bahaso Minang mangecek, tapi nyo basarawa pendek sajo. Bedanyo bahannyo se nan agak tabanyo, Pak, bahan celana tu. Kalau modelnyo samo sajo celana dalam. Begitu peraninya padusi mengumbar aurat. Selama sebanyak itu orang melihat, sebanyak itu pula dia berdosa. Ya kan? Tapi ibu-ibu di Kuok, gadang ati ambo mancaliak, sadonyo bajilbab. Tapi ado jo sabagian nan jilbab mau tapi ndak rela. Bab itu, dado ndak batutuik. Jadi jilbab tu manutuik dado. Karena perempuan itu yang tidak aurat muka dan telapak tangan serta punggung tangan. Semuanya aurat. Itu padusi. Makanya kalau dijalankan peraturan Islam seperti di Arab, padusi ndak buliah babaua jo kami ko di lua kan. Karena namanya hawa, menarik. Berkeinginan laki-laki kalau perempuan itu memamerkan badannya. Hawa namanya. Selama ini ada ndak ibu mendengar Adam nafsu? Ada? Yang ibu dengar apa? Hawa nafsu. Jadi perempuan itu menimbulkan nafsu laki-laki. Nah, ya kan? Jadi ibu-ibu kalau ka bagesoh-gesoh jo laki-laki, nah laki awak se. Lai tadanga dek ibu tu. Jan jo laki urang. Banyak terjadi di zaman modern katanya, selingkuh itu indah je. Anyo cari lo kapanjangannyo. Selingan indah, keluarga tetap utuh je. Pasti keluarga itu akan habis runtuh berantakan. Iya kan? Nah. Jadi, kita untuk menyambut Ramadan ini, bersihkan hati dari dosa-dosa yang kita bikin 11 tahun yang lalu. Ustaz badoso jo tu, iyo, baa ndak ka badoso Ustaz ko. Labiah-labiah lah pulang nyo mangaji, tu nyo caliak amplop tu. Deh, pancikik na urang sinan tu, saketek na isinyo, nyo, ha, tu. Ya kan? Ha, tu, Pak. Sapilek kariang na urang sinan. Alah lah badoso Ustaz tadi. Ya kan? Jadi, kalau ada yang seprofesi dengan saya, ketek isi amplop tu, alhamdulillah. Gadang, alhamdulillah. Kalau ketek di siko, beko suatu saat di tampek lain, nyo agiah lo gadang dek urang. Karena yang menggerakkan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Tidak ada sesuatu yang terjadi kalau tidak ada izin Allah. Ya. Sesudah kita minta ampun dari dosa kita 11 bulan yang lalu, agar hati ini memang plong, ya kan? Kita pertama bermaaf-maafan. Sia dulu yang sekasur? Siapa yang sekasur, Bu? Suami istri. Kalau suami ibu nanti tanggal 17, kalau ndak ada perubahan menurut hisab, tanggal 17 Februari orang mulai tarwih. Ya kan? Tapi kalau ada yang menunggu rukyat, orang sidang isbat, mungkin bisa ada berubah. Tapi kita doakan mudah-mudahan serentak aja. Serentak puasa, serentak lebaran. Malu awak jo urang Kristen. Urang Kristen lai ado berubah tanggal 25 Desember hari rayonyo? Ndak ado doh, Pak. Nan acok pacah ko urang Islam. Iya kan? Islam. Makanya di dalam Islam, kalau menuju ibadah itu, jan manuruik organisasi. Manuruik Islam itu sajo. Bisa satu pendapat kita. Manuruik NU beko, manuruik Muhammadiyah beko, manuruik urang tarikat Naqsyabandi beko, manuruik urang Satariah beko, kacau puaso tu. Ado tarikat Satariah, Pak. Itu nyo caliak na bulan lo. Ari paujan. Lah 4 ari, ari puaso tu ndak nampak jo bulan lo. Anyo alun nyo puaso lai. Padahal sekarang sudah ada untuk melihat bulan yang canggih dibuek dek manusia. Ako jo kain nyo caliak bulan tu. Malu awak jo urang bagamo lain. Ya kan? Jadi untuk menyamakan, ndak ada kita kaji NU, Muhammadiyah. Islam. Atau prinsip ambo sorang, Pak. Ambo ndak ado. Di Kampar tadi malam, babisiak pangurus tu ka ambo, "Pak Ustaz, siko NU mah," cek. "Jadi kalau NU baa?" cek. "Yo, kaji Pak Ustaz tu nan diamalkan NU lah," cek. Ah, tu ndak bisa doh, Pak, salah ngaji je. Ambo ndak ado organisasi ngaji ko doh, ndak Muhammadiyah, ndak NU, ndak Perti je. Ambo Islam. Sebab maaf, Pak, ambo ndak menuduh NU nan kini doh. NU nan kini kito caliak samaso Jokowi, Pak. Iya kan? Nyo bao urang Islam basalawat ka gereja. Lai nampak doh, Pak? Memang ndak NU daerah doh, NU pusat. Coba bayangan, menjaga kerukunan katanya. Kerukunan tu umat, bukan akidah yang dirukunkan. Jadi kalau ado tokoh NU di Kuok ko, nan ka dirukunkan umat beragama, bukan akidahnya. Iya kan? Kalau basalawat di gereja, itu akidah nan dirukunkan. Iya kan? Ha, jadi, bapak-bapak, malah urang tuo ambo mangecek, urang tuo ambo dulu Partai Masyumi. Tahun 48 dah, cah. NU ko berkhianat, inyo nan manunjuak ulama-ulama nan tidak NU untuak didabia PKI, cah. Ko Allah mandanga, Pak. Urang tuo ambo nan laki-laki kalahiran tahun 21. Itulah gadang nyo tahun 48. Iya kan? Ha. Ada tokoh NU manunjuak ulama-ulama nan tak sajalan jo NU, nyo dabiah dek PKI. Ah, kalau kapatang ko nan ambo caliak itu nan salahnyo, Pak. Ah, basalawat di gereja. Banser NU tu manjago gereja tanggal 25 Desember. Itu dibebaskan dek Jokowi, Pak. Di Jokowi ko ndak bagarah dosonyo kalau, Pak. Kalau indak tobat, nyo sansaro badan nan kuruih tu di narako. Eh? Ha. Kini se lah sakik kulik, ndak mau sehat-sehat. Ya kan? Ha, ini bapak-bapak. Karajo awak nan buruak ko jan disangko ndak ka manarimo awak buruaknyo. Picayolah tu. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Jika engkau berbuat baik, kebaikan akan kembali kepada kamu. Jika engkau berbuat jahat, kejahatan akan kembali kepadamu. Nah, Bu, nan sakasua bamaaf-maafan. Kalau tanggal 17 baisuak jadi kito tarawih partamo, ya kan? Ndak ada perubahan dari pemerintah, ya kan? Tanggal 17 itu sudah salat asar lah, sudah suami ibu mandi, nyo paluak ibu dari lakang. Diak, iyo Da. Nyo manangih, "Baa kau nangih, Uda?" "Ambo ka mintak maaf, baiko awak ka tarawih lah, bisuak ka puaso." "Baa kau manangih nah, Uda?" "Ado doso ambo lah batahun-tahun ndak ambo agiah tahu ka Dinda lah. Jadi ko jadi baban di ambo, sabab umua ambo lah 70." "Apo doso Uda tu?" "Ambo dulu kan asisten. Ambo sekda, ambo kapalo dinas. Acok dinas kalua daerah disuruah dek bupati. Ado ka Surabaya, ado ka Kalimantan, ado ka Jakarta. Ambo mudo sari tu baru. Ah, ambo ndak ado bazina, ndak ado lalok jo padusi lain di hotel. Cuma ambo babini di Palembang ciek. Anak ambo duo padusi sinan, lah baminantu ambo kaduonyo, lah ampek lo cucu. Adinda kan takicuah se salamo ko. Agiah maaf ambo yo." Ya kan? Ah, kalau ado kajadian nan model itu, iyo sarupo itu, lai namuah ibu mamaafkan suami ibu? Apabilo ibu ka masuak sarugo? Alun pulang ibu lai doh, nan ambo kecekan, ndak amuah ibu. Apo lai beko lah pulang ka rumah. Iya kan? A nan salah. Buliah ndak laki-laki manambah bini? Buliah, sadang dek Allah se buliah. Pak asisten kalau ciek baru tambah lah ciek lai. Ndak ado gai hak bini awak malarang bini duo tu. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba." Nikahilah olehmu perempuan nan kanai ati ka engkau, engkau kanai ati lo ka inyo. Nyo nikah tu kan samo kanai ati bisa. Bara? Masna, duo, ndak ado ciek doh, Pak. Duo. Jadi, apak nan ciek tu tambahlah. Wa sulasa, tigo. Kalau ndak picayo ibu jo ayat tu, cabiak Al-Quran tu, tangguang doso di ibu. Ado nan manggiliang-giliang bakecek ni ko. Iya kan? Itu mambantah Allah awak namonyo. Tapi apak jan galak lu, ayat tu alun salasai ambo baco lai. Ado ujuangnyo tu, Buya? Ado. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ya kan? Ciek sajolah. Lai tadanga dek apak tu? Ndak ka bisa apak babuek adil sarupo Rasul tu, ciek sajolah bini. Di ambo lah 6 tahun mati, ndak ambo ganti doh. Bab itu, ndak ado padusi nan ka pagantinyo tu nan mirip jo bini ambo tu. Ambo kok dapek bantuak itu jo bantuaknyo baliak. Ya kan? Ha, tu. Ha, tu kan ndak ambo ganti doh. Nah, labiah-labiah kalau awak lah pensiun, Pak. Pak jadi camat, pensiun, bara gaji. Ari babini lah sudah pensiun tu, kateh roda apak kaampeknyo ni. Labiah-labiah bini baru tu sambiak rumah lo, sadang bini lamo se dulu rumah BTN sambiak dek awaknyo, bangunan tidak normal. Bautang 15 tahun mancicil. Ako bini baru kan sabali rumah lo, indak ka sansaro awak dinyo. Iya kan? Ha. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Jadi, ciek sajolah bini, Pak. Kalau ndak ado pitih, kalau ndak bisa adil. Batang gadang nan ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo dipersilakan mamanjek batang, maraiah dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, tasingguang parasaan ibu-ibu. Kalau luko kito dipisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rantai ati. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Kalau ada perasaan bapak dan ibu yang tersinggung dengan lidah saya, saya mohon dimaafkan dari ujung kuku sampai ujung rambut. Lai agiah maaf ambo, Pak, Ibu sadonyo. Ambo doa urang kuok ko ndak kuok panjang lah. Tapi tetap bersemangat dan taat beribadah. Lebih dari itu, saya doakan semua kita bertemu di dalam sorga nantinya. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.